Halo, Assalamualaikum sahabatku semua, saudaraku semua dimanapun Anda berada. Semoga Anda sehat selalu bersama keluarga tercinta. Di sini tetap channel Raja Pakoy akan memberikan testimoni bagaimana cara mengobati ayam yang sedang ngorok. Karena saat ini di Indonesia sedang cuaca itu ekstrim, ya, panas pol, kemudian ayam banyak yang ngorok, ya. Makanya di siang hari sering-seringlah berikan minum, ya, berikan air minum, tidak usah dikasih apa-apa, air putih biasa dikala siang hari, supaya suhu tubuh ini tidak terlalu panas dan tidak menimbulkan adanya ngorok, ya. Oke, ayam ini mempunyai kualitas istimewa, ya, tapi saat ini posisinya sedang ngorok. Nah, coba lihat ayam ini, sangat istimewa dari postur tubuh dan lain sebagainya. Ini istimewa ayam ini, tapi posisi saat ini posisi ngorok. Nah, langkah apa yang untuk mengobati ayam tersebut ngorok? Yang pertama kita siapkan yaitu bawang putih, ya, serta tetraklor, ya, bawang putih yang sudah kita prep satu bungkul saja. Kemudian ada tetraklor, ya, 2 biji. Nah, bagaimana cara pemberiannya? Oke, akan kita praktekkan teman-teman, ya. Ayam ini ngorok, ya, ayam ini ngorok. Oke, nah ini ngoroknya, ya. Kita berikan bawang putihnya lebih dulu, ya, kita berikan pada ayam tersebut yang ngorok. Oke, kemudian tetraklor itu yang satu diberikan secara apa adanya seperti ini, contoh, ya. Nah, yang satu dibuka teman-teman, ya, karena ini berbentuk kapsul. Kita buka, ya, kita buka. Kita tetekkan pada mulut ayam tersebut, ya. Nih contohnya seperti ini. Nah, kemudian kita biarkan, ya. Tapi banyak teman-teman itu yang tidak memberikan minum pada ayam ini misalkan 3 hari atau 5 hari, nanti tubuhnya akan rusaknya dalam arti apa? Dia kering, ya. Tetap dikasih air minum, tetapi ini lakukan selama 3 hari berturut-turut, ya, meskipun diberikan air minum, ya. Karena nanti bila mana tidak diberi air minum, itu satu, ngoroknya mungkin bisa sembuh, tetapi tubuhnya yang nanti rusak. Oke teman-teman, itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat, ya. Like, subscribe, ya, saya tunggu. Semoga Anda bisa menikmati video-video saya selanjutnya. Terima kasih, dadah.